الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi wa tai sai sabat handai kong lo hormat, alhamdulillah, trai hom matam kak ke di dalam majlis ni, nan yơh majlis trai bang ni, nan yơh mơyai mơ̆ng gơ̆ng gao a, pai hadis-hadis kong mơyai mơ̆ng gơ̆ng a. Mơnưng mơ̆ng adab a, nan yơh trai pơtai pru hua a, pơtai pru bơ̆ng makanan a, nan, yani as-sahur. Hadis عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قام إلى الصلاة، قلت: كم كان بين الأذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية. Hadis ni hau riwayat oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Makna nyo mơ̆ng Anas, mơ̆ng Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, kơt hom yai lai, hong kao hau hua a sepi hong Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatai mai kơt hau tơng nao semiang. Kao hau sua lai, yani Anas hau sua Zaid bin Sabit lai, thua đơ lai gai di antara azan dan hua a nan. Maka nyo hau jawab lai, yakni Zaid bin Sabit hau jawab lai, semnuan 50 ayat, yakni semnuan đơ găng pai Al-Quranul Karim nan yơh 50 ayat, yakni ayat-ayat kong thơ̆ kơ hau kăn ayat-ayat kong tah đai, dan hau kăn au gai ayat-ayat kong pơnă đai. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, mơnưng mơ̆ng fadilat siam kơ pru a nan yơh, pru hua a nan, nan yơh tơ jao pơtai hua a. Inan mơnưng mơ̆ng faedah mơ̆ng hadis ni nan yơh fadilat siam kơ, tisa nyo fadilat siam kơ, nan yơh pơtai pru hua a, beh natal tơlau mơ̆ng waktu fajar hasit. Tơlau mơ̆ng tơmâo waktu fajar. Kơyua nyo nan, hapin lai tơ hua a tikun nan, nan yơh nyo ngă bơrai grup sai trai nan tơtul hom manfaat mơ̆ng makanan kong trai hua nan, trai bơ̆ng nan, ia kong trai mơñum nan, inan nyo ngă bơrai trai hau berkat, dan trai hau a gai nan, nan yơh hong pơngi, hong hau lơpa đai, mă hau ia đai ôh. Tơ nyi nan gai ti tua nyo, nan yơh phong sahabat, mơ̆ tơgao pê, nan yơh tŏ sepi hong Nabi, tam hong Nabi, untuk mơku ilmu mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ti klao nyo, nan yơh siam pê, pru mơyet mơyao Nabi sallallahu alaihi wasallam, hong phong sahabat nan, yua kơ Nabi sallallahu alaihi wasallam bơ̆ng hua hong phong kơt. Ti pă nyo nan yơh waktu imsak, yakni waktu kong trai ăn, trai tơgăm mơ̆ng bơ̆ng makanan nan, nan yơh kun fajar tơkŏ. Kun fajar tơkŏ, yakni kun waktu kong găng chăp đam pang nan kơ trai chăp đam imsak mơ̆ng pel nan nao. Tơ nyi nan gai ti lơmơ nyo nan yơh, yua kơ di dalam hadis, lafaz lĕ كم كان بين الأذان والسحور, thua đơ lai gai di antara azan dan hua a nan, nan yơh mơnưng ulama lĕ nyo nan kơ thua đơ lai gai di antara hua a dan iqamah. Di antara hua a hong iqamah nan. Kơyua hapin lai hua a nan kơ natal jĕ azan nan. Inan nyo hom tơ thua tah ôh. Ataupun hua a hong iqamah nan ta thua nyo đơ lai. Kơyua mơta lăm riwayat kơgai lĕ كم بين فراغهما من سحورهما ودخولهما في الصلاة. Thua nyo di antara tua găng nyo hua a ploh dan tua găng nyo tơmâo di dalam semiang nyo nan thua nyo đơ lai. Inan lăm riwayat kơgai sua lĕ nan. Ploh nao jawab khan lĕ, nan yơh 50 ayat. Makna nyo di antara hua a dan iqamah, hau kăn di antara hua a hong azan pang nan ôh. Tetapi hua a hong iqamah. Hatian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Harap-harap lĕ trai tơtul hau faedah mơ̆ng hadis trai ni. Hau lăn pơchăp tơm ni hong wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.